латош. И бай цаьрга ала вай кхин хӀумма дац. اصمتوا رحمكم الله. Дала къинхетам бойла шух, дӀасовца алар бай. Кхин цхьа а вай карахь хӀума дац царна дан. ستضيع الأمة بسببكم. Шу санна долуш, шу бахьана долуш нах, уммат хӀаллакьхир ду. Уммат тобанашка декъна Ӏилма ца хилар, жехӀалал бахьана долуш. Ма сихло, бусулба вежарий. Ма ала вовшийн атта мушрик, кафир. Шайн билггал далил хьадаллалц. Хьалха вай догӀмаш нисдай вай. Вай нислой вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан манхӀажца. Тахана вай вешан меттанаш дола ца дича, вай мича хӀуманца дола дийр ду? Мотт хьан дегӀах хӀума ма ю, Дала хьан дегӀах хьакхоьллина. Хьуна ца лиъча, ле ма ца лоь и хьан мотт. Ахь и хӀунда ца аьлла бохуш, Дала хьо дӀалоьцур волуш ма вац. Ахь аьллачунца-м лоцур ву хьуна. Ахь цхьа а дош эр дац ма боху АллахӀ Дала, хьуна аьтто, аьрру агӀор ши малик ша охьахаийна долуш бан. Ша къематдийнахь хоттур ду хьуна. Муьлхачу далил тӀе а тевжина боху ахь иза? Хьуна и билггал хьуна иза девзаш ду хьуна иза далил. Лераме бусулба вежарий, вай хила деза шуна АллахӀ цхьаъ варна тӀехь, и Ӏилма Ӏамош, цуьнга кхуьуш, ваьш гина долчу хӀуманна тӀехь дац ца луш. И АллахӀ цхьаъ вар Ӏилма Ӏамо деза вай. Массарна а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». ХӀора бусулба стагана, зудчунна тӀехь ду Ӏилма Ӏамадар аьлла. Муха Ӏилма? АллахӀ вовзар Ӏилма, цунах хьалха волуш вац шуна цхьа а, суна ца хаьара алар. Хатта меттиг болуш. Вайна массарна довза дезаш ду шуна, делахь вай сихдала ца деза нахана керста баха, я мушрикаш баха, я ваьш-ваьш тобанаш я. АллахӀ Дала вайга хӀун боху? Шен нийса хир болу некъ Къуръан, суннат ду шуна, цу тӀехь даза, боху АллахӀ Дала. «ولا تتبعوا السبل», некъаш тӀехь ма даза. Вай хӀиттий тӀаккха Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан манхӀаж тӀе, цуьнан некъа тӀе, цо ма гайттара. АллахӀ Дала хӀун аьлла Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь? Сахьихь долуш хьадис ма ду иза. «Я Мухьаммад», аьлла Дала, дерриге шен халкъаш даьхкичахь шена тӀевогӀучу некъаш тӀехь, АллахӀна тӀебоьдучу некъ бу хӀара, шена хӀара нийса хета бохуш, шен-шен некъаш дина тобанашкахь нах чубоьлча, шен вазаллех, шен сийлаллех дуй бу ша хьуна, я Мухьаммад, хьуна тӀаьхьа а хӀиттина уьш бахккалц цаьргара къобалдийр ма дац. Яъни, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀавахана волчу некъа тӀехь вай ца долхахь, цуьнан манхӀажца вай ца долхахь, хӀара ислам дин хала дин, даза ца дина шуна Дала вайн. Аъраби, четар Ӏарбой олу царах, бедуинаш. Цхьа Ӏарбо веана элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан даӀвате ладогӀа маьждиг чу. Хьовсалаш оцу хьикмате. Цу чу а веана, цуьнан хьехаме ла а доьгӀна, маца хир ду къематде аьлла юккъе хаттар а дина. Къематде хир ду-кх бусулбачу нахана юкъара тешам дӀабаьллачу хенахь. Ткъа асхьабаш дӀа муха болу бусулбачу нахана юкъара тешам? ХӀора а шен-шен йоцчу метте воьссачхьана дӀабер бу-кх тешам. Бежа Ӏуьйх паччахье хуьлучу хенахь. ХӀора шен йоцуш йолу меттигаш наха хийца йолийчи, тешам дӀабер бу бусулбачу нахана юкъара. Лор верг ахархо хилча, ахархо хьархо хилча, важа дӀогахь хилча, цхьа а хӀора шен-шен метте хӀунда ца вусу? Ӏилма ца хиларо, шена гуш дерг бен кхин дан а дац моттаро хьере до адам. Изан оцу аӀрабичо и хаттарш дина, хьала а гӀаьттина оцу маьждиг чохь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сухьбатехь, асхьабаш болуш, элча даӀват деш волуш, сехьа а ваьлла маьждиг чохь, шен хьатӀа гӀуллакх дила оцу Ӏарбочо маьждиг чохь. Асхьабаш герга дара цунна етта оьгӀаз бахана. Аса-м хууш ма вац, аккха Ӏарбо ву, хӀокхара лелорг цунна а ца хаьа. ХӀорш цунна етта хьаллелхаш, элчано, Ӏалайхиссалам, куьйга ишара дира охьаховша. Ӏадвита иза. Ӏадвита иза аьлла. Маьждиг чохь ву шуна иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, сухьбатехь. Цуьнан асхьабаш болчу маьжлисехь. Цу юххе а ваьлла, хьатӀа гӀуллакх деш и Ӏарбо. Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀе хӀуманаш йиттиний цуьнан? Я кафир, мушрик боьха хӀума араяла баьхний цуьнан? Ца баьхна. Элчано, Ӏалайхиссалам, вала ма ваьллинехь, хьажал аьлла хьакхайкхина. Цу тӀе хи дотта цхьа ведар аьлла, хи доттийтира Элчано, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа оцу Ӏарбичуьнга хьакхайкхина Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: «Хьажал, хӀара меттиг, хӀара АллахӀан Ӏибадат деш, сужуд деш меттиг ю. Кху чохь хӀара тайпа долу гӀуллакх дан мегаш дац, и тайпа йолу меттигаш тхайша меттигаш ю хьуна тхан. ХӀара санна долу хӀума кхин нах болчохь ма делахь». ТӀаккха оцу Ӏарбичо куьйгаш хьалаайбина доӀа дира: «Я АллахӀ, суна кху Мухьаммадан гечде ахь, кхин цхьанне геч ма де ахь». Хьовсийша, и хьекъал долуш стаг ву-кх веана. Элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнга элира: «Ахь алалахь юххала олуш, суна а, бусулбачу нахана гечде алалахь». И хьехам бина: «Я Мухьаммад, тӀаккха шена тӀаьхьа хӀун ду?» аьлла. Хьуна тӀаьхьа пхи ламаз ду хьуна дийнахь дар. Дийнахь пхи ламаз де хьайн. Мархий баттахь шарчух цхьа мархий бутт боху хьуна, и ларбай, мархий бутт кхаба. Хьайн даьхни алсам даьлла, цу тӀера закат дӀало. Хьайн ницкъ кхача хьаьж де. Кхин хӀума дуй шена тӀехь, уьш ша дича тоьар дуй? Тоьар ду, элира Элчано. Кхин цунна сов даьккхина цхьаъ хӀума дийр долуш вац-кх ша, дӀавахара и стаг. Элчано, Ӏалайхиссалам, элира-кх цуьнга: «Ялсамане воьдуш волу стаг галахь, и ву шуна иза». Цунна а ду-кх хӀара ислам дин. Кхин хьекъал дац цунна шега оцу маьждиг чохь и гӀуллакх далла бай. Цунна а ду-кх хӀара ислам дин. Цхьанне меттехь хьадисехь и стаг вуьйцучохь, шуна хезний, и стаг Ӏовдал вара, цхьа а хӀума хууш вац, хууш вара и шен белхаш. Делахь нахана юккъахь хӀун лело деза ца хаьара, гӀиллакх ца хаьара. Сонта вацара, Ӏовдал, мажнун вацара иза. Ӏадий стаг вара, делахь шен гӀамаршкахь ша ма-леллара гӀуллакх дина цу маьждиг чу кхечна. Делахь кхин хьекъал доцуш волу, нахана юкъахь лела ца волуш стаг валахь, цунна а ду-кх хӀара ислам дин. Цунна даза ца дина-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хила деза шуна, лераме вежарий. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Бусулба нах цхьана дегӀе тера бу шуна. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء». Цу дегӀан меженех цхьа меже лазъяьлча, кхин йолу меженан сингаттаме муха хуьлу, дагар хорша а хиларца. Оцу кеппара вовшийн вежарий хила деза вай, цхьаъ хила деза вай. Некъ цхьаъ хила беза вай. ХӀора шен-шен метте вас веза вай. ХӀора АллахӀ дин толадар дела, АллахӀ боху дош, ла илаха иллаллахӀ, толадар некъа тӀехь хила веза. Ша-ша волчохь къахьега деза, цунах кхета хьажа веза, сихдала ца деза вай. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала ша цхьаъ хилар новкъа тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала даларна гергахь, ла илаха иллаллахӀ бохуш ша цхьаъ вар тӀехь далар лойла вайн. Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баьккхина шуна, ла илаха иллаллахӀ бохуш велла волуш волу стаг ялсамане гӀур ву шуна аьлла. Оцу лекха хир волчу Дала ваьш даларна гергахь ла илаха иллаллахӀ бохуш далар лойла вайн. Оцу Мухьаммадо вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баьккхина шуна: «المرء مع من أحب», хӀора къонах шен дукха безачаьрца хир ву къематчу дийнахь аьлла, вайн дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, кхин а берриге цуьнан асхьабаш оцу элчан байракх бухахь Дала гӀовттадойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق.